Bueno, Marinillo, ¿a qué vamos, Marinillo, ahorita? Marinillo, Marinillo, ¿Ah? ¿qué vamos? A ver una fogata. A ver una fogata, vamos. Vamos a andar buscando la leña, sopa de coco. Sopa de coco. Allá creo que hay, Marinillo. Allá, de las que tienen mamate allá. Sí, y una parrilla de buscar para las quinoas. Pasar las quinoa. Yumba, yumba, yumba. Yumba, yumba, yumba. Elvi, mandame a todos los bichos que vengan a bajar mis cosas aquí. Allá tenemos la. Me dejen el teléfono un rato. Allá tenemos allá tenemos más leña. No hay que agarrar todos estos bichos que la traigan. Vamos, bicho, traje la leña. Vamos con la parrilla. Por aquí está la leña, ve. ¿Cuántos bichos vengan? Papi, ¿cuál leña? Ah, por ahí está la leña, ve. Eso que está ahí. ¿De esto? De eso. ¿O que está arriba también? De sí todo hay que. De eso hay que llevar. Cuidado. Quítate para que aquí hay la cama. No, ahí no hay alacranes, ratones ahí. Ey, Ratones, voy diciendo que lo hice. ratones, ratones. Papi, voy a decir un saludo. Ratones, ratones. Papi, voy a decir un saludito. Ratones, ratones, ratones. Vaya. Pues. Una pata. ¿Qué? Una pata. ¿Una qué? Uy, hey, la que. Pasá, hija, pasá con ese palo, si no vas a golpear a alguien. Solo yo uno. Papá, ¿por qué solo yo uno? Mire, yo paso ¿Qué es? ¿La va a ralear, Capitán Churela? Ajá. ¿Se la va a ralear porque pasar las van? Sí, se la va a ralear desde ahorita. Marinillo ya también va a hacer ahorita el juego. ¿Se la raleo usted o la raleo yo? ¿Va a grabar usted? Porque ganó una gran hambre. Y la leña. Pintada. Oh, yeah. Y así es, mira, de empañado. Oh, Así como es de aquí. sacamos la galla. ¿Ah? Sacamos la galla. Sí, sacásela. Y así se mira de empañado. ¿A ver? No, pero cambié cuando después que lleva. ¿Le hago ranador aquí, vamos? Que para aquí no se puede girar tanto. ¿Va? No. Donde lo mueves muy rápido. Donde... ¿Y la cámara pues? La cámara. No, hombre. ¿Te sacaste la galla? Sí. ¿A dónde lo lleva? Eliseo. ¿A dónde lo lleva? ¿Cuál es el corazón usted? El corazón. Ujú. Este. No, pero del pescado. Ah, del pescado. Yo pensé que el corazón mío está. Estos no tienen corazón. No. La rápida le dicen 7 mares. ¿Ah? La rápida, Sí, porque. pero no las escamó. No, y para esto no es cama. Ah, como para zarpa. No es cama. No es que la. Aquí no, aquí está la sirena, pues. Y no decía vos que ya estaba la sirena. Conseguiste un consomé, le podemos echar consomé. Y con margarina no. ¿Mm? Con margarina no. Yo ya me estoy friendo mi atún que yo traía, me estoy Solo friendo. con consomé las vamos a hacer. Pero contalos cuántos son ellos, para, o Ellos todas. son pues. 13. Ah, pues bien alcanzan con la macarena. Suertudo fue que vinieron un día de que habíamos ido a pescar, babo. Sí, vos. Gran familión anda. Sí.
Ey, pero mira, mira, yo te apuesto, si le vas a tirar ahí como está la marea con Con ese que está ahí, ¿cómo no agarra unos dos con bagres? macarela. Unos dos bagres. No, pero aquí no, es como. Fíjate que ahorita que esté más clara la luna va a haber pesca, flote. Bo. ¿Mm? Ahorita que esté más clara la luna va a haber pesca. Que con esto solo agarrar las de ellos fuiste para Pues sí, asar. no, y solo por eso fuimos. Solo por eso. Solo por agarrar las de ellos. Para comer las asaditas. Y pescado bien viejo van a comer ahorita. Sí. Pues en serio. ¿Ah? No, este 7 mares no es fácil. Nos han enseñado nuestros padres a hacer este trabajito. Aquí está el consomé, mira. Ya se va a comer un pescadito ahí, como hacemos nosotros aquí en la playa, ya va a ver. Que lleve recuerdos de para Italia. Asado a las brasas, 7 Asado a la mares. brasa. Hasta la brasa. Por ahí está la parrillona aquella, para echar tirarlas todas de un solo. En italiano se dice grigliato. ¿Ah? ¿Cómo? Grigliato. En italiano. Sí. La parrillona. Ajá. Ahí está ya. ¿A dónde? Ahí está ya. Pues ahí donde está el juego. Alebrache. Niño, que ya está la parrilla. Como una ¿Quién está asada. juntando el juego? Una carneada. Pero no están ¿Quién está juntando el juego? Nadie. Una carneada. Ey, ¿quieres decir unos saludos? Dice él. Calmate, va sirena. Calmate, sirena mareada. Si hubieran ido ahora conmigo se hubieran mareado. Sí. Sí, estaba feo. Lo come. Había un madejadón que... Toma, abuela. Gran madejadón a fondo había. No. Se levantaba Ahí bastante. papi. Sí, estaba feo. Ah, te diste la abuela. Pero rápido venimos. Ratito lo fuimos a estar. Él estaba perdido. Te voy a poner en la calle. Calma. Te deja agarrar. Sí. La otra y aquella también. ¿ve? Una seca. Sí. ¿Eh? Va. Aprende porque no te va a tocar así también. Estoy llenando de agua. Uy, me va a volar los dedos 7 mares yo. ¿Ah? Filo. Me va a volar los dedos. Yo vi que bien cerquita le digo el cuchillo de los dedos. ¿Y vos? ¿Qué andas haciendo todavía despierto? ¿A dormir? No es que anda enfermo, dicen. Y Ah. quiere comer pescado, dicen. Diga un saludo para todos los suscriptores, diga. Saludos, diga. Saludos, diga. Salud, diga, sí, sí. Salud. Salud, sí. Bueno amigos, ahorita yo creo que este proceso es de pescado asado con los amigos suscriptores. Miren, ahorita acaba de realizar las quinoa 7 mares. Yo creo que en algunos otros países a esta le dicen cojinuda, cojinuda. ¿Ve? Nosotros le decimos quinoa. Allá por el lado del centro de San Salvador, buscando por el centro de todo El Salvador, que es la capital, le llaman tamalito. Ahorita las van a lavar y las van a asar 7 mares. ¿Mm? Asadas. Si asada la podemos hacer. Y uno de estos porque no haces asado, porque te lo comas vos. Ese crudo me lo puedo comer. ¿El qué? Crudo. Uno de esos. Sí, crudo. No, uno de esos no te lo comes crudo. Demasiada espina tiene. Vos sabés que el que... Pues yo tengo un organismo de animal de un solo. No, pero es que demasiada espina tiene 7 Te mares. comes Llena de esto. espina. Bueno, es que si te morís vas a quedar grabado ahí. Pues sí. Muerte por atragantamiento de una Con espina. arenga. Rápido te hacemos la de Hemlich. Con una arenga. A ver, mira aquí lo que vamos a hacer. ¿Qué vas a hacer Lavarla, aquí? pavo. Las vas a lavar. Ajá, ya están lavaditas. Aquí Pues si ahí las estás lavando. ya están lavándolas, pavo. Ah, vaya, y después. Después le vamos a echar un toquecito ahí para que quede un saborcito. Pero tengan cuidado con el juego, no lo van a hacer muy abajo porque ¿Por qué? de repente están llegando unos tumbos hasta ahí. Ah, Sí, la marea de ahorita de la noche es grande. sí. Sí, es grande.
Estaba subiendo. Les va aterrado, les va el juego con todo y todo. Le brillan los ojos como que es curvina, Chejín. Como que aquí no grita. Como que es curvina, le brillan los ojos. Le curvinean los ojos, hijo. Vamos a ver. Mira, ahí están limpios. Ahí están ya. Y ahí le vas a echar consomé y sal. Consomé. Pero ahí le vas a echar en el guacalito también. No, me espero que se te escurran, digo yo, no. No, hombre. ¿No las vas a echar al guacal, pues? Sí. Todas, no a todas las vas a echar. Sí. Fíjate, una por una le iba a echar, pero me diste buena idea vos. No, pues sí, no te va a alcanzar el consomé. Sí. Y ahí a todas también les vas a echar sal. Aquí a todas voy a hacer una. Pues sí, ahí después las revolves. Yumba. Yumba, yumba. ¿Cuántas eran? ¿No las contaste? Aquí una buena manada, vos. Alcanzan, va. Sí. Si no, por ahí hay unas culebras chiclas dentro de él. Hacemos. Pues sí. A ver. Aquí después que le echan consomé, se le da vuelta. Si sobra una y me la dejan ahí. Sí, hombre. Se siente el olor. Fíjate que me estaba diciendo un amigo de allá de Panamá que a esta le dicen cojinuda y dice que dice que sí, Parece sí- cojinuda. no, dije que sí es cara, dice. Sí, dije Ahí que no te la es el más- cojinete. no, Trae dice- sal cojinuda. Ahí está cojinuda, ¿ves? ¿Cómo te gusta sal? No vayan a hacer el juego muy abajo, Sirena, porque hay unos tumbos que llegan hasta ahí. Espérate, voy a traer un poquito de sal. Sal, tiburona, aquí la tiburona. Tiburona. Mira, anda a tirar mejor a los bagres, anda a tirarle con esas tripas. Ya voy a agarrar uno. Sí, hombre, ahí como está la marea ahorita seguro. Bagre, Con la carne. con la cuerda. Con la cuerda. Un día Ajá. un Vamos a señor que tirarlo. había venido, un día un señor Sí. que había bastante bagre se llevó a ti. Sí. Y un gran así para Tenés ahí, tenés que ir una gran hambre, Anto. Marinillo ya en acción. El marinillo en acción ya. Tope la marinillo. Tope la marinillo. Marinillo. Tope la marinillo. Si empacha toda esta gente. Ah, empachada va. Empachada, andate a huir. Si empachada toda esta gente. Pepe, 3 días trae. Buenas patas con el brazo y era un bocado. No, eso no es sopa. Pues estamos ya asando asar estas ricas pescados con por aquí sirenomán, conocido como el marinillo. Aquí tenemos todo el público ya esperando el pescadito asadito, pescadito preparado por las manos del marinillo y los otros que andaban por ahí. Entrele marinillo, entrele marinillo. ¿Quién es cocinero de ustedes? Nadie. El cocinero. Él es el cocinero, dicen. Y le empacha, ahí ya no es culpa. Y ahí les empacha ella, no es culpa mía. Ya no te echan la culpa a vos. Ya no me echan culpa ya. Si querés las aso yo allí. La lucha de la luna. La sala. Una No, fogata. pues. Un faló. Mamá. Vamos a brillar el cortipecho. Bueno, pasé a cámara, pues, amigos. Ahí está la fogata, ahí está la leña. Che, Capitán Siete Mares. ¿Aquí me va a ayudar usted también? Ok. No, hombre, échale que haga brasa. No eches de Ahorita tostado. voy Chocolate de coco. a ser capitán yo.
Hasta ya está en el tapete.